Tartu Tammeka tänase mängu üks kangelastest, Liisa Merisalu, 3 väravat sinu poolt, 5-1 võit. Tartu Tammeka on kindlustanud pronksmedali. Kuidas see kõik sulle praegu tundub? Oi, ma olen sõnatu, et me täna tegelikult tulime ilma pingeteta, et mängisime täitsa oma mängu ja lihtsalt teadsime, et kui me võidame, siis on see väga-väga hea boonus eelis, et me väga võitasime tegelikult selle nimel, aga ikkagi selles mõttes oli ilma pingeteta mäng. Aga ikkagi 5-1, vaadates, kuidas see eelmised omavälised mängud Sakuga sel aastal on läinud või üldse, siis 5-1 on ikkagi üllatustulemus. Tegelikult me Sakuga oleme enda arvudes ikkagi päris tasavägiselt mänginud, et meil on olnud olukordi, kus oleme 0-0 terve mäng ja lõpus laseme 2 ära lüüa ja finaal samuti oli natuke õnnetu karika finaal siis, et meil oli ka omad võimalused, kuid ei siis ei realiseerinud. Et täna... Igatahes medal on kindlustatud. Tartu Tammeka esindusvõistkond sai ka Harju üle võidu, tundub, et täna Tartus läheb peokse. Super, väga hea kuulda. Mina ei olegi jõudnud veel jälgida, et see mängisid, aga mul on ihan veel. Väga super. Ja sinu väravates ka rääkides tundub, et sul väga vahet ei ole, kus see pall on, kui kaugel sa väravast ole, et need peaaegu kõik löögid lähevad sisse. Jah, vasakuga paremaga vahet ei ole. Löön peale, kui ruumi on. Olgu, aitäh ja nautige tänast päeva. Tahtsin veel Kirke Liis Lillemetsa tervitada, et kahjuks täna meiega ei saanud olla, aga oli hinges meiega. Aitäh ja nautige.